Hello everyone, latluida Sharumili nathum katongli welcome sāluishitdalei. Ishiwui achiwui special guest shanaona, atam sānghaili shanao rādalei, kashunglāk kahai shanao akhana, a hi Varelila theilāk kahai, ngapaplāk eina kazat shanao akhana, nganuileikhawui eina da worship kathāli kala church activity lila mathālāk involve sākahai as a youth kasā atamlila. A hi radio ishiwui Tangkhul program chilila announcer la sāsāya, chili SSA ojāla sākasāna, chili a hi MCS 2014 batch li a, chiwui result li shoklaga, arui currently a hi SDO na, awui first posting Senapati District Paipung chili SDO sāsāya, chili Ukhrul li 2017 li khaungna. A hi Somdal naona kha Pharungshim tang onkahaina. She is Mrs. Nimi Khamrang Lungleng. Ashi akhar kala anao khani, shanao khamayon akha da hili pamda khaleina. Hello, ma'am. Hello. Ringphālei? Ringphālei. Rimeikapta nali ningshimiluishitkai, chiva nawui ot ngarut hi kayāngla langzangli chi ithum theiya, kha thāla nana ishina khang atam tharan thāntup da atam khuishok khami chi, ishiwui vang ringphānai, ningshi changkhatlei. Iwui vangla ringphālāka, nashi Meipung Production wui program akha sāda Sharum kajiwui program alung hili ili khararchan sārumngai da nathumna hokhami vang, iwui vangla, iwui pleasure na hili kharā hi chang. Thā ringphālāka, ningshilāka, kala na thālāk eina ili introduce sāmikahai. Thālāk eina introduce sāmikahai chiwui vangla ningshi changkhamidalei. Ada ithum vangva inspire sālāk kahai, na shanao kashunglāk kahai akhana ithum yangkālāka, chikha thāda nawui khararchanda kashā lei, yang nganuilaga mina example sālaga yang as, thāda kayākha ning mazinlaga, oh, thāda lairik kathā ningsangnai, thāda yang, thāda khamathāmang shai ithum nganuilaga Imphal li pamli nawui khararchan ada mang sosālala ya, khararchan sāi chieina ringphānailaga, aja hi thāda samphang khararchan sākhangarum chi opportunity akhana, privilege akhana. Chieina aja shā, nawui khararchan shākharum eina mi katongala inspire sākhuila samphangra chi shitsangna. Thāda haophok rimeikapta nawui journey nao hi, ada na nganuikhawui eina arui as an SDO hiwui alungwui journey nao hi shilāk eina teophei thengsakngai. Atang nana hāngla iya kachangkhatta Somdalna, kha thāi chila shanaobinga Varivarana hithālo jihaoda. Shimtangli vāleira, ishipāli Shimaso Lungleng hoya. I nao khani shanao akha, mayarnao akha da leira. Iwui family, iwui ishāva eina ishāvāshiwui family shong eina, chiwui eina haophok haoda chieina hāngga. Ishi chinaongarā hi tharā, naongarā tharā. Ishāva ishāvā zangda ishi football team akha khalāna. Hiwui hili ishāvā hi khareli firstly Nagaland Secretariat Office li, chili zangsai. Kha situation la masākhavai akha leihaoda resign sālaga Manipur li ungpamhaowa. Chikathā atam tharan, ishāvāla ishāvala khanini ot masāla thāda lui khavānao akha sāda, chāda okthui kakāna. Naongarāna chunghaoda, ishāchon khararva hi ana matric pass sākhaleoda ishāvāna thāda ot hi sāsangmihaowa. Chieina ali shurlaga Imphalli class 6 eina tangda Taintots li chili tam. Eina posting Ukhrulli kāluihao ana, eina ali thāda shur kazatda ithum. Eina kālaga Xavier School li class 10 eina tangda tam. Class 10 eina tangda tamlaga Imphalli again 11, 12 kala BSc hi khikhalali, DM Science li tamkhui. Kala chi kuphailaga MSc hi Manipur University wui eina ya, chiwui eina kupsangkhui. Chi kuphailaga atam chi tharan chiva ithumwui atam chiliva post creation hi stop sāserhaoda, ot akhala mashoksāmana, Manipurli. Ithum shimkhurnala maringphāthuda, ayarlila mashokrathu, ayarli lairikla matamrathuda, thākha khi sāhaosi khala chi atam tharan chi, arui na tangda hāngla radio station wui khikhala announcer kaho chili, chili vālaga, luckily chi select sālaga, chili ot sāsai kala chi sāmamānlaga, shimpānhao. Shimpānhailaga, chiwui thili, as hiva thāda, iwui nganuilakha eina iwui dreams chi really, thāda iwui ningli kaphaning hi, thāda i radio station li kasā hi, mang hi iwuina sākhangai chi hilāklā kaji chi ina machuklaga, ina nganuilakha, iwui high school kāda leilakha chi really. Ukhrulva kazingna roda, rolāk kahai atam kala masi yang eina kaphan apam sāhaoda, ithum school kā atamli, masi phanlaga kazing roka skirt hi hiranran yilaga socks tong yilaga school li kāpam kāpam chi. Kha kashāngnaobingna, akhavāwui naobingna tharā chi, gari eina school li direct thāda phungrāmilaga athumna ringphālāk eina kāpam chi yangkhuilaga, iwui ningli akha phaningchinla. As da iwui, thāda iwui mirinli, thāda ina arui chi masamphangla, as iwui naongarābingla chithāda sāngasakngai chang kaji iwui ningli akha, thāda feel sākhuilaga. Eina as thāda iwui mirinli i hi thāda kahak akha ngasāphungra, thāda hilāka kajiva maleimana, thāda chang ina doctor ranu, hi ranu, hi ranu kajiwui, iwui specific sālāk kahaiva maleimana kha. Iwui mirinli thāda ringphālāk kahai mirin kala officer akhawui mirinliva i ringphungngaiya kaji iwui ningli chili shaptit khuikahaina. Chiwui eina sāmamanlaga, ta hiva himang eina hiya iwui mirin hiya thāda shimpanai sāi chilala. Hinava iwui thāda iwui kaphaning hiya i mapenphalungmana kaji iwui ningli leihaoda. Ina thāda exam hiya thālāka kaji chi iwui ningli shapkahaina. Then Imphalli, Manipurliva chi atamli khangatei department exam hiya mashoklāksāmana. Arui MPSC hi. MPSC mang hi thāra kaji leihaoda ina chi thāphoka. Ojā sā, chi i private school li ojāla sāsai, Taintos li chang, naoshinaobingli. Eina ngathor shongwui, khila, shift li zangda. Eina kala mailāk eina chi atam chili athumna, khila coaching center nao hi teoteo haophokngaisai. Eina i coaching center nao chilila vāzangkina da vāzanglaga. Kha iwui first attempt va hili, ojā chi haophok tharao da i hilaga Manipurwui khangachā, akha ngavātla, ot akha sāra jiakha, pheisā, pheisā kaji chi, chieina iwui ningli, da pheisāla mamira, mamira, minala chi hāngsāra da chieina, ningsangda mathāra first attempt va hi chang, chiwui ning va chi leihaoda chieina. Chiva chili, prelim shoklaga mains va hi mashokrarthu. Eina ning chi mathithura chieina, ara i, chi ning chi mathithuda, Hiva thāda at least try, thāda i try sāphungra kaji hi thāda iwui ningli chi shaphaoda, thāda iwui, Imphalli coaching center nao teoteo khalei chili thāda, ojā chili, chithāda struggle sāmanda leilaga SSC ojā chi rāsamphang. Eina chi pheisānao samkaphangnao chieina coaching nao chi vāmamanlaga, chili thāmamana, thāmaman kaji eina arui kahāng thāda, shimpanailaga thāsāhaoda, ina lairik pāra da, lairiknao hi khuising sālala mina rā chili khongphei pheo, krong, krong, krong kaji akhon sāda, lairik kapā chi ningli thāda khila masārarma. Exam thālaga, kupaira jiakha ithum consistent sālāk eina chi mavārarthuda, thāda iwuili teokha atam chi khashaira hao. Eina 2012 wui chili mains shok, interview va. Mashokrarthu again, 13 wui chilila, mains shoklaga interview va. Da chila mashokrarthu. Eina thāsai chilala, ha ningli, i thāhaora kaji chi, i chi masāra kajila, kakhek va khayakna kahaina mi mangāla exam thāi kaji ya. Kahāngla mahānglengluthu kajina. 2013 eina 14 wui exam hi nganailāka, only 6 months gap. Oh. Aja result shokka, coming Sunday kathā hi prelim thā china next va hi. Chithāhaoda. Ara chi exam vāthāra chila khayak khaina. Then, ta kachapla chap, ta rira i, kat ili khi vātlāk haokhala kaji i question sāphok haowa, chieina. Iwui mishap i, iwui sāshap i, sāva sālāka rira i, iva hi, thāda hina tangda i struggle i masārarthura kaji i, chi thāda vāshoklāka i, seihā kasāla sāi, kapāla pāpapamei. Kha, chithāhaokida iwui ningli thāda frustrate kasāla rāzang, kakhekla rāzang, da exam thāi kajila, exam vāthāi kajila, mili mangaimada prelim vāthā chi kachon. Akhuina yailaga. Center li, room li kazang chila mazanglengla chang. Lāk sāda zanghailaga, zangsāki kaji pava sālaga, pat sāda yamung lei. Laga chikum chiva. Seat hi 2012 la more than 130, 13 wui atam chilila nearly 100. Ajawui 14 wui thāki kaji seat hi only 38. 38 mang khuiki kajina, only MCS eina MPS mang. But then iwui ningli, 100 kathā atamli, 100, more than 100 atamli, or shākha kanai kakhui atamli selection makhuirarlaga 38 mang khui, khila khuirarlada chiwui ning chila phaninglaga. Khila sāakha, seihā sāmamānda, thāda vāthālaga thāda Varivara, thāda i try sālaga, thāda iwui pangshap kupaira kha, nana iwui lāka jiakha ili khamang shomilu da i chi vāthai. Ina prelim shokhaira, prelim shoklaga mains vāthai. Then mains thāhaora kajila ara iwui optional hi, khareli ina kakhui optional khani ya, ina zoo eina botany khui. Ina zoo eina botany khui hi vāsālala. Khani then iwui revision li mararthu, mararthulaga botany hi kateokha mark scoring kasāli, kateokha kha khila sāyo. Chithāhaoda, ina botany va hi herkahaina. Khareli ina khanini kathā chi kakhalat i IFS lāk chi Forest Service, Indian Forest Service la thai. Chili mains akha shok interview akha da vai. Chithāhaoda, again, i thāluira kajiwui, khanini chi thāpai khavai da ina chi sākazatna kha. A hiam pharak tāhaira jihaoda ina chi herhailaga iwui optional chi ina education ungacheilaga chi, chikum chi thālaga Varivarana lumashanmida. Chili thāda kashok chi samphangda aja thāda Varivarawui sokhami lāka. Iwui sākashap maningmana kha Varivarana lumashanmida thāda khamang shomilaga hithāda samkaphangna kaji iwui journey hi ya. Hithāda chi. Shortly kajina kha sānglāka. Ningshinaya. Mai thāda tam arui kahāng chimangla tamkhuipai zangda jiakha thāda nawui persistence, give up masālākmana ya. Thāda hi yangda khaleibingla inspire sāri sāngai jiakha give up masāla nawui dream chi thāda leiakha va chi we should follow yang kha. Yeah, yeah. Plus, arui sokhami mazangakha, success masāmana chi ya, shānkhuili ringphānai, ningshinai. Nana athang hāngkahaiwui chili, na hi exam kashokki, na phathuikahaiwui thili. Yeah, yeah, yeah. Chili akha ngahānngai lei jiakha, thāda ithum vākwui society na yangakha va, kachungkha thāda phathuihailaga, hithāda exam thāngasak tamlui thāda, ot kasā kasā hi thāda rare sā ji thāi. Thāda ithumwui chieina phathuiakha thāda ot chi thāda, exam thāluira kaji pa or lairik tamluira kaji hi pākta maleimana. Chieina nawui thāda one of thāda rare example akhana laga hi mi khangateiwui vangla inspire sāra ji sāngai chieina hiwui journey hiwuili laga teokha chieina, nawui challenges thik leira. Athang nang teokha mention sāya thāda nawui shimpan eina khanaola lei kaji kathāda chi. Chiwui challenges chi single sālaga exam kathāwui eina hiva double na jilei ya, chieina hi nashi, nawui husband, nawui shimkhurna kathāda contribute sākhala hiwui challenges chili teo share sāngasakngai. Yeah. Mashunglāka, ithumwui society hiva kahāng patriarchal society sāhaoda. Shimpan hailaga lairik tam, shimpan haila exam thā hailāklaga. Lairik katam eina tangdala, shanaobingna khi sāpaira khala matammalu. Chi. Naoda phathuihaoki kajina da. Yang, lairik tam sengsenglala, mayarnaopali tamranu, kachiwui, chiwui kaphaning chi tarākha ngavāngaroka. Kachithā sāi chila kalam hailāk eina iwui vangva chili. I khara ishi pa hinala, anala supportive sānai. Ina down sā atam ya ana encourage sāmi. Ina ya ngachang today form fill up eina kala masāngami jiakha apana form chi khuilaga apana ana fill up sāmira. Ina lairik vātaira jiakha ana chi yonglaga chi ana vākhuimira. Sāda ana tarākha eina ili encourage sāmi kala chili langmeida shimkhurnala. Arui kahāng thāda, ai na lairik pālu ithumna sāki kaji sāra da, ishi joint family eina pammi chang chithāhaoda, ishāni runo, ishāwo runo, ishi, ishāmei ishi, ishāmei jiakha, ishi pawui ameiwui apreiva ngarā runo, thāda shimkhur katongkhanala chi support sāmilaga, chithāda ili support sāmisera. Athumlila ningshilāka chang. Kala, arui kahāng thaola, iwui 2012, i hi 2012 wui first, chiwui prelim vākathā iwui nao hi kachāng kathum kamati khalamang leisai, nao. Khararpa hiva pharāhairasai. Chieina, lairik pāmamanlaga naoda, as iwui lairik hi khila sāhaora kaja atamli iwui last 14 wui, hiwui vāthaora kaja atam hiva shimli kapam hi naonala thāda, kateokha disturb kathā khila kathā sāakha, chi, khila sākhavai da ina hostel li vāpamkahai. Okay. Nao hi chi atamli zingkum khani kathā kasai. Eina nao chi herhailaga hostel li kachāng kathum kathā vāpam. Kachāng thum kathā pamlaga iwui hostel wui ngalem chili coaching center nao akha leida. Manipur wui sāi chilala. Thāda at least guidance wui vang mang sālala zangki da ina chi vāzanglaga hostel chili apamlaga chili lairik vākapāna. Da hithāda sāda leilaga i gharawui, awui support mazangkashi chi, awui encouragement maningkashi chi, kala chi langmeida awui anala kakhang chi maleishi chi, i hi masārarphutmara, kala shimkhurwui chila maleimishi i masārarphutmara, kala chi langmeida arui kahāngda Varivarana ili, na hi sālu kaji hi Varivarali ningshilāka, arui kahāngda ithum wuklui leilakha eina, naopamli leilaga eina nali Varivarana hi sālu hi chukmihaira kaji chi, Varivarana ili chiwui ning sangmida khui, sāsāda iwui, ina ringkahai chi, hada iwui ningli, hada give up masākhangasak kaji hi, chila Varivarawui pangshapna da khui, iwui ningli chang. Chithāhaoda, arui iwui exam hi sāda shimkhur saikorawui support wui manga eina shimpānhaisai chilala. O, iwui atam chi miwui thāda, mai, thaklāk eina khila masāsai chilala. Iwui kaphaningli thāda ili Varivarana nali tamkhui khavaina. Kali kathāda ina first attempt chili pass sāhaisālu. Shokhaisālu. Iwui ning, iwui kathem eina ina kashokna da i langso sāpai. Kakhane kathā chilila chithāla chila shok, chila langso sāpai. Kha ara ili tamkhui khangasak pan iwui struggle wui alung chili, shimkhurwui seihā sākhami alungli, kala shimkhurwui support sākhami alungli, iwui struggle kasā alungli ili Varivarana matuikhami pana. Hi mikumo pangshap eina maningmana, iwui khamong shokhami maningakha, kala iwui sokhami maningakha nathum pangshap maleimana kaji ili tamkhui khangasak akha leihaoda. Arui ina iwui ot hi sāsai chilala, hi iwui kathem eina kashokna kaji iva chi i mahānglākmara. Hi Varivarana ili sālu kaji ili, nana sālu, Varivarana hina hi sāra kho, na hi sālaga ili otram ngasakki kaji kho kajiwui khamong shokhamina da iva chi shānkhui chieina iwui thāda struggle chi chang, thāda shimpānhaisālala thāda rākashok kashapna. Hithāda, thāda nana athang support mazangkhava mai, namang sāki kaji kachot va chotra kachina, hithāda nashi khara, hithāda mayarnao ning, thāda hithāda mindset khalei yang, katom milaga thāda kasā chungmeida shokranu da hāngngaida lei, da songailākda lei, respect mida lei nisha kharadala. Ina arui akhana ishiwui MGNREGS wui maram thāda haisāna lei ya hi. Chieina iwuili thāda hiwui, thāda misconception la leira, thāda roles and responsibility matheimada, thāda expectation sāpha jila leira ya, chieina hiwui, hi kachangkhat khi roles, khi hiwui ot pa, hi ot ngarut hi khikhala kaji. Laga chieina ngasunda ina ngahānngaiva, thāda arui ramramli khuli authority bingna awungabingna singda khalei hi mashungda channel chi mashungda sāda lei kha masā chi maramli tewa share sāngasakngai. Yeah. Kaphungli, SDO jiakha, SDO hina revenue shong singa. Kha kaphungli posting tākha SDO bing hili BDO da, Block Development Officer da, chili ithumli otpam chi phonda singna ngasaka. Chithāhaoda, arui, khikhalawui, MGNREGS hiva. Khi, Block Development Officer wui shong eina ithumna chi implement sāi, SDO wui shong pai eina SDO hina revenue wui shong si chi naora. Ithum, SDO, SDM jiakha law and order, revenue wui jiakha khawui administration li hili chi shong sānaora. Arui NREGS hina va BDO wui through eina ithumna chi implement sāi. Khangarāda MGNREGS jiakha naoshinao teoteo dong vāshungda theisera hi. Hiya India hina welfare state sāhaoda hi, India citizen bingva kala mailāka jira. Chi maning chiakha ithum Tangkhulnaobing hi arui, thāda hāngkhilāk sāla maningmana kha ngachang makānāmana. Laga hotkhanā hi teokha khavātnao kaji chieina. Hithāda apam hina communist country kathāli okthui sāsi jiakha hi sāki kajina ringki kaji kha, kala mailāk eina India kathāli sā, khila sā rāpan sāda kala khamai chi kajili tai. India government na unemployed thāda ot, government wui ot masāla leida khaleibing hili sāngaiakha arui ithumwui unskilled otbing hi 100 days wui vang athumna employment khamina. Hi athum 100 days enjoy sāpai. Kha hi athumna i sākahai da rāki kajina, i 100 days wui vang or hi kha zingkum akhali 100 days khamina, kha nali 100 days miphungra machina. Nana i 15 days wui vang i ot sāra jilala mayai. I 30 days ot sāki jilala mayai. Eina athumbing china rālaga khawui village authority kachangkhat hi, village authority bingli implement sākhavai athumna implement sāki kajina. Kha chiwui alung chili mayai implement athumna kha village authority na masālala athumna certain committee kapangsanglaga, yang, kapangsanglaga athumna yangsanglaga ot hi sāpai chieina ithum chungna sāra, MGNREGS wui chairman na, secretary na, committee na kaji ithum chi sākapra. Eina hithāda sālaga ithumli asset hi create sākhuilu kajina. Government na pheisāla mira, kala naramwui asset create sākhuilu kajina jila. Kachangkhatva hānglāksa jiakha iwui ot sāki kaji ina mili rāsāngasakla ina pheisā shokki kajina jila. Kha iliva mipā china, government china ili pheisā milaga iwui ot sākhui khangasakna jila. Ram chi development khuirākhavai vang, asset create sākhuilaga ithumwui living condition hi mathāsangkhavai vang da, chi kasāna chieina. NREGS hi aruiruiva mai, kharewui thāda haophokta tharan atamli number of days hi chungmeikharda ithumna sāshappai, aruiruiva ithum hi chunglāk eina va masākharar leipapamda lei. Thāda ithum alungli problems. Thāda masākapaiwui teoteo khila lei, zang kha ithum chi chungmeida, days hi chungmeida create sāshapkhavai vang ithum khangarānva kasāva sāpapamda lei. Khawui kathānabing hi, arui ithumli thāda hiwui kasā hili challenges chi really implement kasāda khaleili. Ithum khali, athumwui committee chi kha kaikhana every year ngachei yang. Athum NREGS committee kaikhana kum khani, kum kathum da sāda ngachei. Eina ara ngachei shang ngachei down the office wui mibingna, staff bingna, NREGS, MGNREGS hi thāda sāki kajina, thāda sālu, sālu da tamchitheiser kahai chi theiphok haira kajina. Committee chi rāngachei lei. Rāngachei lei, chithāda kathar eina haophoklui. Da chiwui challenges va teokha lei, mai. Kha kaiva mathālāk eina sāla leipapammi. Chang sālu kaji chi mathālāk eina sā, aruihon ithum khanuithotbingna rāzanglaga, mathālāk eina sāla leipapammi, kha kaikhali kang thāda masākhararla kachungkha leipapammi. Kha ithum thāda masākharar kajili thāda sārarkhavai sāra kaji hi staff zanglaga, ithum DC na monitor sālaga, kathāda sāsikhala kaji chi ithum kashap eina tangda chiva khangarānva sāpapammi. Arui mathālāk eina NREGS, MGNREGS ithumna mathālāk eina ot singkasi hi phālāk kahai program akhalāka. Yang ithumwui vang thāda reisangkapai, khuirākapai, or kateonao mang sāi chilala ithum pheisā, wages nao hi samphanglaga naongarābingli lairik tamkhangasakli ranu, khangateili ranu, thāda kashak kazāli ranu, thāda shichinpai, or asset la create sākhuida thāda hiva apong khanini eina zatkapaina. Thāda hi, thāda mathālāk eina singkakhavai va hotnada lei, kha chiwui alung chili thāda hiccup thāda teoteova thāda khalei leipapamda lei. Ningshi, thāda mashunglāk eina singkahai thāda reikasang kharā kaji chi ya, chieina nganāda khaleibingnala, thāda mashunglāk eina thāda arui changes athang hāng thāda akha team akha leikahai atamli mashungkhuiki jira, jiakha kharā ngachei haophok chili time, chili atam chungda zatkahai chi ya, thāda hi kawui eina ngacheikhavai sā, thāda mathākhamei chi rāra chi shitsanga. Thāda nawui otpamwui eina, akha thāda as an SDO, nawui challenges la leira, laga ithum thāda kaiming thāda nawui role khilākla kaji makatheila zangda lei. Chieina hili teokha nawui role, responsibility as an SDO wui kala chimang chieina ngarumda shanao akha ya. Jiakha athangla nanala, ma'am nala mention sāhaira, ithum patriarchal society na, chieina challenges leiphungra jila hi otpam akhava kasālaga zatda khaleili, mayarnao nawui azingli kapamla zangra, jiakha thāda deal kasā chili, thāda na, thāda chotlāk kahai samphangla leida leira, chieina hiwui hila as a woman ya, kala nawui otpamwui maramli teokha share sāngasakngai. Athang ina teokhala thāda mention va sāpapamhaira. SDO, ithum kapongli SDO mang eina thei kachungana ya, ithum hi SDO oblique SDM oblique BDO. Tampakli nava BDO hi ngateida function sāo. Khiwuivang khala jilaga tampakli va revenue ot hi chunglāk haoda athumva survey sākahai lam sāhaoda pattawui hiwui demarcation wui hi chi ot kachungkha leihaoda athum ot khanini chi masingrarmana. Kha ithum kaphungli va ithum lam hiva unsurveyed land jihaoda, ithumva pattala mangavāthu, hila mangavāthu jihaoda, ithum revenue ot shong hiva chunglāk eina va maleimana. Thāda marak marakli administration wui shong, thāda kha akha eina akha rot khamarat kathā shokakha, or thāda khikhi kachikathā shokakha, chimang chili ot chi SDO shongpa chiva chithāi. Mai inspection kasāli, ot, any ot kasāli inspection sālu kaji kathā, or hili vālu kaji kathā chi, DC li tāda khalei ot katonga hi, ithumna awui aphei apāng sāda ithumna ot sāi. DC nava monitor sā. Eina SDO akha sāda, mai arui khangda National Highway kathā, land acquisition, anything related to revenue, related to land kaji thāda ithumna singpapamhaora. Arui SDM sāda aruiwui ithum law and order wui ma hi. Law and order hi ithumna, just ithumna magistrate akha sāda ithumna chi yangsangpapammi. Kala BDO sākasāda arui khangda, development wui shong hi BDOs shong yangsang. Kha kharewui SDOs, BDOs bing hina kathākhala jiakha khareliva katonga hi BDOs wui through eina sāsersai. Ot katonga hi chang. Kha ara ithumwui hili kateokha khangachei kharāna centralize sāluikahai system thāda kateokha ungkhuipai khikhala jiakha ara anything ithumna athumli, for example, arui NREGS jiranu. PMAY jiakha khareli IAY da housing scheme leisā chi. Ara PMAY da zatdalei. PMAY jiranu, or kali kada relief wui, disaster and management relief ithumwuili, luili kongna khuihaoda, or landslide sāhaoda, shim sāzāhaoda, kaji kathāli ithumna, khila nao, relief nao teoteo khami kathāla. Katonga hi ara ithumna list mang ithumna mikara. Pheisā hiva center wui eina, state wui eina, katonga chi athumna. Chi with khila eina bank account number miserhaoda, account system eina chi katonga PFMS eina chi sāserhao. Chithāhaoda, ithumwuiliva cash eina tākapan kaji maleimana. Okay. Ara, katonga ithum amei inspection vāmira, khikhala, ithumna aming list chi khuimira, mikāmira, verification sāmira. Excuse me. Chi katonga chi ithumna sāmipam kasāva. Kha ithum apāngli, cash chi matāpamda achālakha arava Aadhaar kaji leirālei mo. Chithāda Aadhaar based eina sāserleoda arava ithumwui hiliya kali kahaina tangdala, khila masāpaithu jila. Ai, awui chi ali khi sangmi sāsa. Awui chili sāmi sāsa kaji chiwui chaka masamphang jila. Chithāda mi kahaina expectation tarākha leida rāpapama. Thāda, ai, kharewui SDO bingva, ithumli thāda ngachonna ithāye da thāda mai donation la rāpapama, thāda hi ngachonmilu da kharā tarākha thāda leipapama khaleiva kha. Ithum, arui kahāng thāda ithumwui tolop chi maningla ithumwui khangatei khila masāmada athumwui expectation chi ithum kachungkha ithum chi masāmirarmana ya, sā kasāva lei chithāda disappoint sāla tarākhala leipapam leira. Mi kachungkha ya. Shabain tangda, da mai ithumwui sākhangai chiva ithumla hotnada thāda sādalei. Kala tangda na kahāng thāda, ithumwui patriarchal society thāda, alungli ot kasā sāhaoda chirālei kha, chithā sāi chilala, thāda ina hāngngai pa ot kasāwui, ithumwui alung hiliva, ishi Tangkhul hiva, mai shanaoli ya, thāda yangkahai chiluira. Shanaowui status va chuilāka dala hāngluingai. Apong thāda kateiteili, thāda teoteo khila sāsai chilala, ithum ot sākhangarum atamli, ithumli teomei nemmeida kakhui pakla maleimana. Iwui colleagues bing ranu, iwui akhavabing ranu, iwui junior bing ranu, iwui subordinates bing ranu, khipākhanala, ai, na shanaona da ithumli kachipa tui mikina kheng, kachi chiva maleilākmana. Chiwui chi thāda ringphālāka, chi thāda ringphāi, kala, mayarnaobing chila thāda songai, thāda hāngngai. Arui office wui shong chi, kala family wui shong, chiakha family lila thāda ringkaphāla samphang papam ithum working women kaji hi, khiwuivangla jilaga, ina working women akha sāhaoda, iwui earning leihaoda, ina iwui darkar chiwui vang, kala ina mi akhali ina share sākhangai chi ina ishivāwui eina pokhuilaga, or khangatei eina pokhuilaga, masāthuda, iwuili thāda independence chirālei, teokha, chiva iwuili lei, kala hina ithumlila empower la sāpapama, iwuili, thāda ina iwuili thāda chi leihaoda, freedom chirāga, khi hak kathāda hāngda secure kasā chirāga, ningli confidence thāda chiva khaleila leipapama. Thāda chila ringkaphāla leipapama. Kala, thāda marakhaliva, family leilaga, ot kasā sāhaoda naongarā, kakazā atam kathā rākashok, or shimkhurli ngalang kazāra chithā atamli thāda chotlāk kahai samphangla khaleiva leipam. Hi shong office wui ngalang kazāra kha, ithum shanaobing shim ungakha shim sāthan kahāng chi mayangsangla masāpai. Shim chi tharkha mathar mayangsangla masāpai. Kashan kachon khangasu chi kathā makhayangla masāpai. Naongarābing katam kashi kathā makhayangla masāpai na mai marakhaliva. Kachotla samphang papamei kha. Thāi chilala. Thāda ringkaphā pa china, chi pa china va singmi. Ringphāi chiakha thāda ishi Tangkhulwuila thāda mayarnaona, thāda hi ithumwui equality li thāda ya respect sālāk leida lei chi proud sālāka. Akha thāda click kasāna, nawui education background, laga na pam chi katonga Imphal, Manipur wui eina kupsanga ya, thāda exam na thāda ithumwui khi chini ram thāda ithum, thāda mibing hi kachunga exam thāra kha ayar kashok. chi lei yang, ayarli coaching kakhui, laga ayarli kashokbing hina themmei kaji ka, or khi facilities leimeihaowa kaji khalei ka, hili chiwui chi myth na da iva thāda shānkhui jiakha, you are a good example maningla ya na, ayarla mashokmana hili within Imphal li na kupsangda exam na thākhuiya. Then hi thāda katamnaobing or thāda exam thāda khaleibingli thāda nawui message mi sāngai. Mai ila thāda phaningsā pamei nganinglaga ya. Iwui ninglila phaningsā ya, i hi thāda lairik tamman, ya, i hi Delhi kapamsi ja, ila chithālaga, sālaga, coaching center chi vālaga, thālaga, yes, ila, chi, thāda, kahaolāk eina phaning papamei. Mai, kashapbingna va shokleiranu. Avāvana support sāshapta, shokshapta khaleibing chi mashoklu machilākmara, shokshapbing chi shokranu kahāng thāda, Delhi li or khangatei, apam khangatei chili athum facilities va khamathā va mathāmei pam chiva accept sāi. Chithāhaoda shokta khaleibing china advantage va kateo leimei sālapai, thāda apong akha lei, kha thāsai chilala, arui kahāng thāda. Ithum state, Manipur state hili pamlaga, ayar mashokla exam hi mathāpaida thāmana kajiva maningmana jila. Nana, nawui kharing chi, nawui kharing chi mashungaiakha, nana give up masāthura jiakha, kala nana, kathāda hāngra, hard working yang, hotkhanā chi leiakha, kala persistent sālāk eina nana rinda khalei chi nana muivāhaiakha, chiva anywhere na pamlala shokpai. Ara ithum exam thāda leilaga va, ithumwui khi leila chā khamathāda maleisāmana ithumwui, kathāda hāngra, internet eina lairik kapāna kaji kathā hithāla chunglāk eina maleisām kha ara ithumna khayang atam tharan va, YouTube li ranu, khili ranu, online class na hina, hina chi, puida ara chila samai facilities ara hili pamsālala. Even Delhi li samphang sāda chi samphangshapa kaji. Chila hāngpai, arui kahāng Ukhrul li nangda leina, chonang shāda kha ALS wui coaching center eina tangdala athum ungshomilaga. Da chi ngaraichā papamei Delhi lila, for example, athumna katonga awui class chi vākazang maningmei jila. Ana hili lecture mida khalei chi center kathum matili telecast sālaga athum webcast sāngarok kaji athum class chi khuikhangarokmei da. Da chithāhaoda ara facilities mathāmei khar papameira. Chieina ayarli mashoksai jila, ithum hili pamlaga ithum thāda hotnada leiakha chi shokpai khalei kaji hi thāda, arui hāngda iwui example ya kasāda. Ina shokshapa kasāda, ili themkhamei tarākha leilei kasāda mashokmara. Kha na, nawui focus chi, nawui determination kala na persistent china darkar sāi kaji chi. Thāda chi hāngngai. Okay, ningshi. Khanaowa sāda arui thāda tik tamkhuihaira, phai inspire sānai. Khanaowa sāda youth bingli nawui message mi sāngai as an SDO kala thāda youth athumwui career wise ranu education wise li sālaga message youth bingli hāngsāngai. Ithumwui talent really ithum thāda. Ithum Tangkhul tuina hāngsa jiakha. Hi ngaraichā machisermana. Kaikhali Varivarana talent ngatei ngatei miser, kaikhali na SDO sālu chi sāpai, or kaikhali na entrepreneur sāda na businessman khak sālu jira. Kaikhali na lui vālala na progressive sālāk kahai lui khavānao sālu. Kaikhali da ngatei ngateida miserhaida lei. Katongali na akhava sāphalungra, na government job sāphalungra, na government wui akhava gazette officer sāphalungra kaji maningmana. Kha nali mida khalei talent chi alung chili Varivarana nali kaji talent mida leikhala kaji chi. Chiva chi mathālāk eina phākhuilaga, seihā eina ngasoda nana kaphā atam chitharan, nali mikahai talent va chi na phākhuilākra kaji shitsang. Kha Varivarana nali talent mihaowa da, Varivarana nali kathem chi mihaowa chi sāi jilala. Nana mapāthura, nana mahotnāthura, nana nawui, nana sākharan chi masāthura jiakha chiva ungshungki kajiva maningmana. Chieina arui shokrāda khalei youth bingli thāda ina hāngngai va. Arui ithumwui example sāda ithumwui khikhala, Manipur wui service wui alungli ranu, All India wui service sāda khalei alungli ranu khayang atam tharan, ishi Naganao kala ishi Tangkhulnao hi teolāk, number hi teokhangai, teosanghaira. Hi khiwuivang khala kaji hi ithum question kasā darkar la leipapam. Khongjaili yanglu. Khongjai yaosa da athumna mashāsāni da yang. Hada athum Kukis bing or athum katonga rupda Kuki Paite hi athum akha da sāhaoda. Athumbing, any na arui Imphal li secretariat li talo ashimang. Ma. Na khangatei SSC wui exam thālaga shokta khalei chi yangra. Ashimang. Achonthang nurse kachungkha khuiya, chila ashimang. Meitei chungmei da ashi rāzangkahaina. Da chi kachiwui eina rā. Athum masārai kaji chi hotkhanā chi. Hotkhanā pa hi athum chungmei kharda leiya. Ithumwui batch lila mayarnao akha zangda, Khongjai mayarnao akha. Lairik hi mathāda matamrarmada, open eina thāthālaga. Class 11 eina open eina thāphoklaga, IGNOU eina thākhuilaga, chi. Rā ishi ala clear rāsādala. Oh. Chila kaphangā ot madan rākasā hi. IB li zangsai chi khangateili zanglaga MPS shoklaga chila khila masāmada thāluilaga MCS rāshok china chila. Da ithum ma pheisā kateokha maleithura jiakha, iya matamrimara jiao, chang. Kateokha chodai da jiakha, da ithum ma thāda give up sāhao. For example, ithum shila nao chunghaoda ishāchon mangna clerk nao sālaga ana khangnaomeida. Ana admission sāmira, ithumli admission sāmikahai thili ya. Chi ithum kachichāna ara lairikwui, hiwui chi ithum khalattana ithum phākhui jila. Naoshinaobingli tuition khuimi mamanla, even rā eina tangdala raklaga, ithum hostel li pam atamli, rā eina tangdala raklaga, shuti sākha rā chi rak, thāsālaga chi yorkhui. Naoshinaobingli tuition khuimi mamanlaga, chithāda sālaga, lairik chi lokhuilaga chi pā mamanlaga, chithāda khala kasāna jila. Chaoda, ithumna ot, any ot akha kasāli, hi da mention specific masāsāli, iwui ina sākida khalei pa chi. Nawui ning horsang chaoda nana give up masālaga kasā atam chitharan. With hard work chang, chi kasā atam chitharan, nana rinda khalei chi ungshunglākra kala, mataimeikapta, chiwui alungli nana sāda khalei, nana sāshap chi sāda leiakha Varivarana nali mashoilākla nali chi somilākra. Chang, then God helps those who helps themselves kaji thāda. Chiva na, chia mathangkha va thāda na, nawui athei chiva na samphangna successful sālākra kaji hi, chi shokrāda khalei youth bing hili, chi ina chi hāngngaida lei. Ningshinaira, ma'am Nimili. Arui kahāng chi thāda hāngkahai chi ishi katonga, let's not give up, persistence, ya. Thāda ot kasāli persistence leilākla give up masālāk sāsa kaji chila luida hāngngai, ningshiya, ithum katongana chi implement sāsa kaji chi. Ishi ara rapid question round leidalei. Hi question tharā leidalei. Chieina thaklāk eina within 3 seconds hāngkhamida. Ina nawui thāda challenging sāmeikap chi ot, as an SDO hili akha hānglu chi khi hānga? Challenging kasāva thāda tarākha leiya. Kha thāda sāmeikap kajina arui kahāng thāda. Ina athangla mention sākahai. Athumna kum kachida athumwui term ngacheida khalei pa hi. Okay. Hi pa chi sālui, sālui, sālui kaji pa hi, hi pa hi ya thāda, chiva kha, okay, maringphāna. Okay. Thākha nawui, na married woman ya, thāda preinao akha kasāwui phāmeikap kaji points thāda khani hānglu chi khi hāngra? Preinao kasāwui phāmeikap chi khani. Preinao kasāwui ringphā jiakha, thāda naongarābingna, thāda naongarābingli yanglaga chang, athumna innocent sālāk eina thāda sāda khalei chi, o chi yanglaga chi thāda chi ringphālāka. Kala thāda shimkhurli kakhanang kakazā maleingasaklu rāna arui rāshungda thāda sokhami samphangmida khalei hi thāda hi ringphālāka. Okay. Kha aja rāshungda ya, thāda nganuikhavai eina arui rāshungda nawui pa memorable sāmeikap kaji incident akha hānglu. Chi thāda shakazā chaosa. Okay. Okay, thākha embarrassing moment. Embarrassing moment jiakha, athang ina mention sākahai. Exam thāthālaga lastly. Ai, chi makheng mina ya. Ai, chi kakheng kapai mina ya. Chi embarrassing sālāka chi. Okay. Thākha nashi akharana thāda romantic sālāk eina sāmikahai ot akha hānglu jiakha. Shakharana romantic sāmeithui kaji chang. Romantic lam sāda mai. In generally, thāda jolly sālāk kahai, chang care khui thāda, thāda sāmitheilāka. Thāda ina kila mood off sāthei sāzatlāka ithum. Thāla ana ringphākhavai thāda yangngai sā chi. Thāda ana chi thāda sāsā chi thāda chi. Okay. Thākha Thāda arui na shākharum maram hānghaola. Awui khamathā thik leida lei chila chiwui eina nala vākhalei lei jiakha chiwui alungli hāng akha quality akha hānglu jiakha, okay, nana ningchāngmeikap chi awuili. Vareli thei. Okay. Okay, thākha movie vākhaose. Tangkhul movie yangda lei. Thāda arui yange, marak marakli. Thāda favorite Tangkhul movie? Favorite Tangkhul movie jiakha, ya, chi. Mirin akha. Oh, Thotkha Mirin. Thotkha Mirin kha, chila? Mirin. Thotkha Mirin khani. Thotkha Mirin khani. Okay, thākha nawui thāda celebrity, favorite celebrity? Ara celebrity la malaisa. Tangda langmaya. Celebrity la, hada Tangkhul la nangsa, apamli hānghaose. Hānghaose da ya. Ai acting was, ara acting la thālāke, song la. Thākha, nawui thāda, nali khina inspire sā, nawui, hada nawui iwui ot sāda lei, nawui mirin ringda lei ya, mirinli. What's your inspiration? Hada inspiration jiakha hada tarā source tarākha lei jipai. For example, iwui career atang iwui mirinwui chili atang kahāng thāda in, thāda otshot akha einala ili inspire sāi chang. Thāda miwui gari, mina gari tongda kharā chinala ili inspire sāda lei. Chieina kakhaneli thāda mirin, iwui mirin risu kaphāli jiakha ili inspire sā jiakha, for example, ishāvā hi, kahāngra ishāvā hi, hap yarui mangli lang, zam khamang chili khareli. Thairara kathāva kila sā. Chithāhaoda iwui ningli thāda kaphaningna, as, iwui mirinli iya Vareli katheiya. Kala zamkhor kathā makhamang mibingli iya maleira kaji. Chithāda phaningkhui khangasak, chiwui thāda inspiration chi chang, thāda sākhangasak. Thāda ithumna ot sāda khalei alung hili, aruirui ot sāda khaleili thāda, i, thāda khamashung chi sāngai chi, ishāvā hi chithā sāi chilala, khamashung ot hi sāi. Kha kapik kaji ishāvāwuili maleina chithāhaoda, ishāvāna khamashung ot sā kasā hi, chi shurdala, ot sāda khalei alungli khamashung eina ot sāra kaji thāda inspiration chi sāda sā. Okay. Ya, khanao question sāda, your favorite destination? Destination. Switzerland. Vāra, sāsang. Vākhuisa sāra. Ringphānaira, ningli nali ya, khararchan sākhangai athangla hāngngaira, phai changngaira. Chieina yaruili viewers li latluida. Ningshire, arui shārumkahai hi implement sāra sāngaila, tongwui vangla inspiration akhana chi chi nathumda, nathum vangla inspire sāi chi sāsāngai. Tongali latluida, ningshire kala next week samphangluise, stay safe.